Dèní rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màté 10 tut 5 ciq kèní 8 ciq dùng taq kèní íe. Ya 12 pè svng dvzv́ rò sórí, Yesu angmaq svng yadø dvka mòe. Wv́ngzà rì dv̀ngdv̀ng gø mèdìnøngni, svmarì mvrìng rì svng gø mègungnøngni, Israel rvp kèní vmv̀n yv̀ngì we vyv̀ng rì yv́ng svng wa èdìnøng. Wedø èdìnøng sórí, muqlàng móngdàn níshì ráì wa dèshv̀ngnøng. Zàrì dèbānnøng, shìrì svng dèzùnnøng, mv̀nggv̀ng írì dèshv̀lnøng, cángrì èlungnøng, dvpǿ màda èlún bǿshà rvt dvpǿ màda èzinøng. Yesu nø coqcv́n 12 gø kaq svng, cáng lùnglv́m nvng záyv̀ng angpv̀npv̀n shvzùmlv́m vkoqkvng vzíshaq íe. Rvgaq yachv̀ng mvdv́m cúnshì lú nì we nø vwà dø mví. Pv́nmv́n Gvray nø nà mèshøq we vzv̀ng kèní nà kaq svng shvrúngshì we íe. Nà nø mònggv̀n yachv̀ng dvpvt ring vtv̄ng we gø̀mpaq tiq long ni íe. Wervt nø vdè tiq góng ni Gvrayò dàlv́m laqmu tiq long ni íe. Dèní nø vdèò góng nøt mvcø̀n shvngbe vpnúngshì we Saint Francis Xavier Brother Sister maqò bóy angni gø í we rvt angmaq dvpvt vjú løt dvbvngālv́m vrìng ngvt nìe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsø̀ lùng laq tuq daq.